Koreia do Sul kontinua servisu hamutuk ho Timor-Leste iha setór oioin. Iha sesta ne'e, Sekretáriu Jerál ASEAN Korea Center ho delegasaun enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi diskute kona-ba kooperasaun servisu entre rai rua. Nune'e hafoin enkontru, Sekretáriu Jerál ASEAN esplika, Koreia do Sul sei apoia nafatin Timor-Leste iha pós-adezaun ba organizasaun rejionál ASEAN, liuhusi setór importante sira, hanesan komérsiu, turizmu, no mós área sira seluk tan. And explore our possible cooperation between Korea and Timor-Leste. Ohin ha'u mai halo vizita enkontru kortezia ida ho Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Ami troka ideias uitoan kona-ba relasaun entre Koreia ho Timor-Leste. I ha'u mós kongratula Timor-Leste ninia adezaun ba ASEAN. I ami esplora posibilidade kooperasaun ne'ebé mak ami sei halo entre Timor-Leste ho Koreia, liuliu ho ASEAN Korea Center. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru enfatiza liu kooperasaun iha MSME, Micro, Small, Medium Enterprise ninian. Atu oinsá para bele reforsa liután iha área ida-ne'e. I saida mak ami halo, kooperasaun ne'ebé ami iha mak iha área komérsiu, área kultura, turizmu, no mós interkámbiu ema ho ema. Ida-ne'e ha'u-nia vizita primeiru mai iha Timor-Leste, wainhira ha'u to'o iha Dili, ha'u haree katak Timor-Leste nia futuru ida ne'ebé promising ka nabilan tebetebes. Nune'e ha'u fila ba Koreia, ami sei haree oinsá atu bele reforsa liután área de kooperasaun sira ne'ebé mak ami hakarak atu implementa iha Timor-Leste. Through our embassy in Dili. And I hope to see you again sometime in the near future again. Koreia do Sul nu'udar país amigu Timor-Leste nian, ne'ebé durante ne'e apoia ona Timor-Leste iha setór edukasaun, saúde, programa laborál, no mós área sira seluk tan. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.